Khakchangmani khorang nai tongnai khajani takhuk tei bukhuksong norokno haino hai tini ang lamsok phiro, hakhe kha khlaio norok kahamno tongkhna hwnwi nai. Hakhe tini norokni bagwi kaisa video twi phaimani wngkha, hayung kotorma bahai khe snamjak kha, abono twi tini ang norokni bagwi video tubui phai tongo. Chwng uansugwi naikhe uansukmani uansukbai manya, hayung kotorma tei nokha, sal, tal, athukiri tei aro tongnai bebak twijlang, twijlango tongnai a nokhani toksa toktwi tei ha sakao tongnai bebak mal matarok kwbangma tei borokrok bahai khe phaikha, boroni simi phaikha, sabo snamkha, bahai khe snamjak kha, aborokni laibuma bobo hai wngkhna, abono twi tini o video snamjakmani. Hakhe nai tongdi puilani simi paithak jora. Hakhe abo kwthar Bible-o bahai hwnwi sajak kha, abo chwng Elembak kwthar Bible-ni bisingtwi chwng nailainai. Hakhe takhuk tei bukhuksong, Bible yaphang bijapni chapter 1, verse 1 ni simi 31 jora abo chwng nainai. O hayung kotorma snamjakmani wngkha hati barsa eba saldokni bisingo snambaio, phiya salchinini sal hwnkhe lenglajago. Abo hai kheno Kaitor tei Subraiyung Apha o hayung kotormano snammani laibuma chwng saui mano. Yaphango Kaitor nokharok tei hayungrokno snamkha. Yaphango mungsa phano kwrwi bukcha se, kuthuk mwnakma simi koboljak. Twirokni sakao khe Kaitorni phola birkitingwi tongo. Hakhe Kaitor, "Pohor wngdi," hwnwi sakha, hakhe aro pohor wngkha. Tei Kaitor nukha a pohor belaino kaham tei naithok wngkha hwnwi. Hakhe pohor bai mwnakmano swkagwi rwkha. Kaitor a pohorno khe sal hwnwi bumung pharkha tei mwnakmano khe hor hwnwi mung pharkha. Omo hai kheno hor tei sal wngwi phung ai khe salsa wngwi thangkha. Salsa puilani salo abo hai kheno snamkha. Hakhe salnwini salo Subraiyung Pha Kaitor tamo snamkha hwnba? Hakhe Kaitor hai hwnwi haino hai saphio kha, "Twirokno khaknwi khlainani bagwi khaknwi wngdi," hwnkha. Hakhe sakani twi bai khamani twi baknwi khe bakjagwi kwcharo bukcha wngkha. Hakhe Kaitor twirokno swkagwi a bukchani sakao khe kaisa tei khamao khe tei kaisa. Hakhe abo haino wngwi thangkha. Kaitor a bukchano khe nokha hwnwi mung pharkha, tei tolani twirokno khe twijlang hwnwi mung rwkha. Hakhe abo hai kheno salnwini salo Kaitor snamkha. Aboni ulo salthamni salo tamo snamkha hinkhe, Kaitor hai hwnwi saphio kha, "Nokharokni twirok kwrwngsao khe thumjak thun tei hakung nukjak thun," hwnwi. Hakhe abo haino wngkha. Kaitor o ha kwranno khe hakung tei twi thumjakrokno khe twijlangrok hwnwi mung pharkha. Tei Kaitor nukha abo bo belai kheno kaham tei naithok, belai mwchangjak wngkha. Hakhe Kaitor hai hwnwi sakha, "O ha-o bebak jabrarok wngthun tei bwchlwi gwnangrok tei bwthai thainai buphangrokbo wngthun," hwnwi. Hakhe abo haino wngkha. Hakhe o hayungo bebak jabrarok, bwchlwi gwnangrok tei bwthai thainai buphangrok wngkha, tei sak sakni sakduk mangduk rikha. Hakhe Kaitor aborokno belai khe naithok tei kaham nuksaokha. Hakheno hor wngwi phung ai khe salthamni sal paiwi thangkha. Khajani takhuk tei bukhuksong, aboni ulo salbrwini salo tamo snamkha hinkhe, hakhe Kaitor hai hwnwi saphio kha, "Nokhani bukchao sal bai horno swkaknani bagwi pohor kaisa wngthun, tei marirokni bagwi, jorarokni bagwi, salrok tei bisirokni bagwi, tei ha sakao pohor rwnani bagwi nokhao pohor wngthun," hwnwi saokha. Hakhe abo haino wngkha. Hakhe Kaitor pohor kotor kainwino snamkha nokha sakao. Pohor kotor kaisa khe salni bagwi tei kaisa khe horni bagwi. Bo athukirirokno bo snam kha. Bo a pohorrokno ha sakao pohor wngnani bagwi tei nokha sakao khe ton kha. Tei aborokno sal tei horni twina bagwi tei pohor bai mwnakmano swkaknani bagwi tonwi kha. Hai khe Kaitor aborokno belai kaham tei naithok khe snam kha. Hai kheno hor thangwi phung ai phi khe salbrwi sal paiwi thang kha. Takhuk tei bukhuksong, hai khe salbani salo tamo snam kha hinkhe Kaitor haino hai saphio kha, twio hamung siniya langma gwnang malrok tei kupulung wngthun tei nokhao khe birnai tokrok kupulung wngthun hwnwi. Hai khe Kaitor twijlangni mal kotorrok tei a kotorrok bebakno tonnai langma gwnangrokno snam kha. Tei hamung siniya birnai nokha phaisingrogo tongnai tokrokno snam kha. Hai khe Kaitor aborokno belai kaham tei naithotok tei suar gwnang khe snam kha. Hai khe Kaitor borokno hamari rwui hai hwnwi sa kha, "Er di tei bang di, twijlangni twirogo supung di," hwnwi tokrokno bo ha sakao er thun hwnwi hamari kupulung rw kha. Hai khe no hor wngwi phung ai khe salbani sal paiwi thang kha. Takhuk tei bukhuksong, aboni ulo saldokni salo tamo snam kha hinkhe, hai khe Kaitor hai hwnwi saphio kha, "O ha sakao bebak juda juda langma gwnangrok, mal matarok, yaprirok, hao malnai himnai rok, hakhe abo hairokno bebak snam bai kha." Kaitor hayungni yabrwi mal matarokno sak sakni sakduk mangduk rwui bebakno ha sakao tongnairokno tei malnai birnairokno snam bai kha. Kaitor nukha aborok belai khe kaham tei naithok. Hakhe Kaitor hai hwnwi bo saka, "Phai di, chwng bai kosol khe bororokno bo snamnai. Chwng omo hai khe snamnai, twini arok, nokhao birnai tokrok tei nokni bolongni bebak yabrwi mal mata tei malwi himnairokni sakao borokni suar tongnai." Hakhe Kaitor Subraiyung Apha borokno bono kosol khe snam kha, chwla tei bwrwi khe borokno snam kha. Tei Kaitor hamari rwui borokno hai hwnwi saka, "Er di tei bang di, o ha sakao kupulung khlai di, tei borokno yaphao toni di. Phiya twijlangni arok tei nokhani toksa toktwirok tei ha sakao tongnai langma gwnangrokno kok khnarwi ton di," hwnwi saka. Hakhe Kaitor hai hwnwi bo saka, "Nai di, ang o ha sakao tongma bebak bwchlwi gwnang buphang waphangrok tei bwthai thainai bebak buphangrokno nini chamungni bagwi rwkha, aborokno nwng cha di. Ha sakani bebak malrok, nokhani bebak toksa toktwirok, ha sakao bebak malnairok tei bebak rangma gwnangrok, bebak sam kwkhwrangrokno borokni chamungni bagwi rwjak kha." Hakhe abo haino wng kha. Hakhe Kaitor bo snamma bebak manwirokno naiwi nai kha tei aborok belaino naithok tei kaham wng kha. Hakheno sal thangwi phung ai khe saldokni sal pai kha. Obo hai kheno saldokni bisingo Kaitor o swngchar tei swngcharo tongnai bebakrokno snam kha, belai khe naithok khe snam kha. Omo hai kheno nokharokno tei hayungno tei aro bebak tongmarokno snam bai kha. Aboni ulo salchinini salo khe Kaitor bini a snammani samungrok pai kha. Bo bebak samung tangmani thagwi salchinini salo khe lengla kha. Bo salchinini salno hamari rw kha tei juda khe khak kha, tamni hwnba Kaitor a salo bebak samung tangma mwthagwi lenglamani sal. Omo hai khe no o nokharok tei hayungno snammani laibuma. O laibumano rwksaui no tabuk Subraiyung Apha Kaitorno surinai tei khulumnairok hati barsani lenglamani sal, salsni sal brum brum Subraiyung Kaitorni bwsa hwnwi borokbo Kaitor bai baksa lenglaui phaio. Obono Kaitor hayung snammani lai. Khajani takhuk tei bukhuksong, hakhe tinini bagwi aswkno norok khwnai mankha, Kaitor Subraiyung Apha bahai khe o swngcharno snamkha. Hakhe norok chajak kha hinkhe like tei share khlai di, tei comment khlai si di, bahai ma tongkha. Teibo sinani bagwi choyaui nai tongdi Khakchangmani Khorang. Hakhe haino hai bwskangni video o malainai. Hakhe paithak jora nai tongmani bagwi belai belai kheno.